Monster Math presents Multiplication. Okay, class, let's begin. Happy birthday to you. Ua suna olioli nei, Lou loto ia Iesu. Ua ia faaola ia te au la, ulea pese fu. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. O le tau totogo ai e lau, Lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au ua mua mea lelei. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. Ia tupu olaola mai, se pa maua toto. O Iesu lava le pogai o la luamiofu. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. O mea i lale o lagani, Atoa le atali. O lohu le tofi e lelei o lua mausali. Pese, pese, aleluia, o le lao lou agaga, lou agaga o Iesu e, Iesu e, o le faaola mai, ua olioli ai. Ou te fiafia foi e avea lenei vaega o le afiafi o le po o le Aso Sa po o le afiafi o le Aso Sa. Ia, ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu i le paia maualuga o Samoa i ona tulaga faalupeina. E manatu, ia, a o le i alo i le tatou faafeiloaiga aloaia i lenei afiafi, ou te manatu, ia, o lo o manuia lava outou uma ma la outou tapuaiga. Ia, ae ou te taofi, ia, o le tatou polokalame foi lenei o le asiasiga i maota gasegase, ma e manatu ai, ia, e lelei ona tatou agai muamua i se upu mai le Afioga Paia a le Atua e faapena ona to matauina ai excuse me, le tatou faafeiloaiga i lenei afiafi, ia ona faafeiloai ai lea o lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa aemaise paaga totino o le tatou polokalame. O le maumau mai lea se faamalosi mo tatou. Ia le tusi ua tatou lauvivilu ai i le taulotoina, o le tusi lea mai le Afioga Paia a le Atua e ala mai lea i le lautusi o le Salamo lona mataupu muamua, ia a o le mataupu atoa lava. E talitonu manatu, ia e manatu nisi o Salamo e faigofie ona tauloto, peitai e i ai le loloto ma le taua e mafua ai ona tatou faaaogaina i lenei foi afiafi. Fai mai, o le manuia o le ua amiotonu, ma le malaia o le ua amio leaga. O le manuia o le ua amiotonu, ma le malaia o le ua amio leaga. Amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala. E le nofo foi o ia i le nofoa o e tauemu, ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau o toto i tafatafa ane o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. E le faapea o e amio leaga, ae pei o pute o saito i latou ua lelea i le matagi. O le mea lea, e le tutū ai o e amio leaga i le faamasinoga. E le tutū foi tagata agasala i le faapotopotoga o e amiotonu. Auā ua silafia e Ieova le ala o e amiotonu, ae fano lava le ala o e amio leaga. E mafai ona tatou faapea, a, amen, a, pe amene. Tatou te faaamene le upu o le Atua, auā o le upu o le ola, o le upu o luitau, o le upu o manuia, e, e sasaa mai ai ana faamanuiaga mo tatou, pe afai tatou te fiafia e faitau ma faitau ma faitau ma o tatou malamalama i upu o lana afioga. Ah. Ia ona viia lea o le alofa ma le agalelei o le Atua, tatou te sulaina ai i ana faamanuiaga e tatou te faafoi ai le faafetai ia te ia. Aua o ia lava o le Atua soifua, o le ou le mana ma le malosi uma lava. O ia lava e ou mea uma lava ua ia faamanuia mai ai ia i o outou aao ma o tatou lima, seia oo mai lava i lenei foi vaega o le afiafi, o lea ua faitaulia foi ia le amatalia o le tatou polokalame, tatou te viia le Atua. Aua foi e leai se isi o tatou na manatunatu o le a tatou aulia le isi 5 minute o lo outou soifua mo le tatou ola. E leai se isi. Ae tatou te faafetai i le alofa o le Atua, o lea ua ia faia mea sili mo i tatou i lenei afiafi, ua tatou laulua fesilafai i le matala o Sagamai e le o le afo o le tai, ua tatou feofaofatai mauga o ao e le o mauga o Liulomea. Ua momoli mai lo outou soifua aemaise le ola o le fai polokalame, a o lea ua tatou feiloai i luma o le nuu ae le o tua o le nuu e ala i nei faasalalauga ma nei upega tafailagi, ia ua mafai ona tatou mafuta i lona alofa ma lona agalelei. Ia faamalo Samoa le soifua manuia, malo le lagi mama, malo le tauatai, malo foi le faatoatoa i lenei aso. E manatu o Samoa ma lenei faaitu lalolagi atoa, o lea e tutusa uma o tatou aso, ma e talitonu o lea sa ulufale uma le anoanoai ma le toatele o Samoa i totonu o malumalu tapuai ina se ia fafaga mai o tatou agaga e ala lea i le upu o le faaolataga, o le upu o le ola, o le upu o le Atua, e auala mai lea i le maufolafola a lana aufaigaluega, o i latou ua uma ona totofi ma valaaulia e galulue i lea tovine ma lea tovine e tauasu le ipuvai o le ola, ia ma fafaga agaga o Samoa, ma faasino Samoa i le Atua mona. Ia na manatu lea, ia, viia ia oe lo matou Atua. Faafetai tele Tama i lou agalelei. E alu lenei aso, tatou te fiu e sula lona agalelei ma lona alofa, ia, e le lilo e le lanu. Peitai, e silafia mai le lagi mea uma. O le tatou faanaunautaiga lea, se i avatu lava le tatou faafetai i lea taimi, i lea taimi, i lea aso, i lea aso. E faapena la lenei afiafi. Ia o lau fai atu lea faapea Samoa, ia, ave ia le suafa manumalo Iesu Keriso, o le tatou Alii Faaola, o ia o le manumalo, o ia o lo o faapena ona ia faamanuia ia te outou, maise foi au ma le polokalame, ia, ou te faatalofa ma ou ofo alofa atu, maualuga o Samoa mai lava i mauga o ao seia oo lava i alo ma tama fanau se pepe meamea. Ia, malo le soifua manuia, faamalo le tapuai, malo le tatalo e manatu, ia, sa tatou tufi taufao faamanuiaga mai le Atua e ala i le tatou ulufale i malumalusa agalelei, ia, ma o tatou talia foi le gata o le upu o le faaolataga, a o ni faamanuia ua faamanuia mai le Atua i lo outou soifua ma lo tatou ola, tusa ma la tatou auaunaga ia te ia. Ia, ona ou afe atu loa lea i paaga totino o le tatou polokalame, ia, i latou tamā ma tinā matutua ua loa lo outou soifua, ua afu lelea la outou auaunaga. Viia le Atua pe afai ua e maua mai foi le soifua manuia i lenei vaega o le aso, ia, ma e faatalofa atu le tatou polokalame foi lenei, ia, o le asiasiga i maota gasegase, ia, ma e ofo alofa ma faatalofa atu, ia, malo le pale, malo le tatalo, o la outou tatalo o lea e manuia ai faiva o tamalii, failauga, tamā ma tinā, tupulaga talavou ma so o se Samoa. O le a lava le faiva ma le tiute o lo o fitaituga i ai, e talitonu le polokalame, ia, e manuia ona o la outou tuitui mulipapaga ma la outou tuitui lagimalofie, ia, ae faatoga i le Atua i na faamanuiaga. Ia, malo le soifua manuia. Ia, ae le gata i lea, ia, o le a see atu loa i nai au uo faifeau, o i latou o lo o galulue, ia, ma le mamalu o le aufaigaluega i so o se fata faitaulaga. Ia, outou afioga i patele ma tamaitai sa, le gata i lea, ia outou afioga i alii sea, ia outou susuga i toeaina faatonu, toeaina, ia outou le au perofeta, ia outou le au aposetolo, ia, ia outou o faifeau, o so o se ituaiga faifeau o lo o galue ma tausinuu, ia, e faafeiloai atu tatou polokalame i lenei foi vaega o le afiafi o le Aso Sa. Malo le fai o le faiva, malo le onosai, malo le timai, ia malo foi le apoapoai i nai o tatou tagata ma la outou pito laau o le faasino o tatou tagata i le Atua ma lana faaolataga, aemaise o lena Malo ua latalata mai, le Malo o le Atua, pe a oo ona toe afio mai lo tatou Alii Faaola, ia, ona siitia lea i latou e ola ma usiusitai i le Atua ma lana upu. Ah. Ia malo, e le faigofie lo outou tiute. Ah, le malamalama analeila, ia, sa faapena ona tofasi le taua. Ma e manatu, ia, sa alu ma le mana le upu, ah, ma le folafolaga o le Afioga a le Atua, ina ia aiaina se agaga o se tagata o lo o moomia. Ah. Ma e manatu foi, o le upu lava lea e mafai ona faaliliuina le tagata faalogata, o le tagata pepelo ma le tagata faaletonu, afai ua laveia i le upu a le Atua, ma e talitonu, e le foi fua le upu a le Atua. O le upu e faamanatu mo le tagata, ma o le upu e aoga mo tagata uma, aua foi o tatou uma, o lo o tatou ola i lenei olaga e tumu i tuinanau ma agasala o le tino. Ia e faamalo i la outou fitaituga, malo le galulue. Ia ona lasi loa lea i paaga a le polokalame, a tatou la ia e maimoa mai pea i aso uma, afiafi uma, ia, so o se ituaiga taimi e avanoa ai, ia e mafuta ma le tatou polokalame, a. Ia te outou o tamā ma tinā, uso ma tuafafine o tama ma teine, tupulaga talavou. Ia, malo le pale, malo le faamalolosi i lenei aso. Ma e manatu, ia, o lo o manuia outou uma, o lea foi e manuia le polokalame. O lea ua faasolosolo manuia le mai a le polokalame. Ua faasolosolo manuia le mai a le foi polokalame. Ia, ae faafetai tatalo, faafetai foi le apuapuai, ia, o le gata i lea o timaiga ma fautuaga, o likes, o share, followers, mea uma lava. E le auaoa le silafaga a le Atua i le tagata ma lana e fai. A lea la ua ou vaai atu nei i luga i le taimi lenei, ia, o lea ua pale mai le toatele o tatou polokalame. Ae le gata foi loa, ia o nisi o au uo ma nai uso, matou paaga tatou polokalame, seasea foi maua avanoa e maimoa ma faafogafoga silasila ma maimoa mai ia tatou polokalame. A lenei po, ia ua vaai atu, ia lea ua pale mai si ou uso, oi se, malo Pausi. Talofa i si ou uso, ia malo le galulue. Malo foi le fai o le faiva. Faafetai i le Atua ua iu feau ma galuega o le vaiaso ua tuanai atu, ia, e ui lava na le mafuta ona o le le atoatoa o le malosi, a ou te talitonu, ia, e po o fea lava le mea tatou te agai i ai, e tatou te o atu lava, o le flyway lava la o lo o faatalitali mai lava le flyway ma ana galuega mo i tatou. E ae faamalo uso le galulue, e le gata i lea, o i latou uma, le tama Lovili, ia, o le tama lea o Johnny, ia, faapea foi Steve, ia ma outou uma lava o uso i totonu o le galuega. Ia, malo lava le galulue. Faafetai i le Atua, ia, ua maua foi lenei avanoa i lenei afiafi, ia, ua mafai ai ona toe faaleoina le tatou polokalame masani ai po Aso Sa, o asiasiga i maota gasegase, ia ma so o se tagata lava e o lo o mafai ona silasila maimoa mai, ia, e oo atu ai le asiasiga a le tatou polokalame e ala i a tatou alofaaga mo le po. Ae aua ne i galo foi le faamanatu lava a le polokalame i taimi uma. E le faapea na o latou o lo o maua le gasegase ma faataotolia le falaefu ma le apulusia o tofaga ma le siisiga ta o le fala. E leai, e le faapea na o i latou na. Pei foi ona ou taua, o tatou uma lava, po o lea tatou te malolosi, o le matua mamai leaga o tatou. E matua mamai a tatou, na ona tatou malolosi. A o isi taimi, e mamai o tatou loto, e mamai o tatou agaga, e mamai o tatou mafaufau. Ona o le tele o le mea e felefele e o i ai o tatou manatu, e faatupu mai mo i tatou. So e iu lava la na tatou malolosi ma vaai mai tagata, tatou vaai atu i le isi o le a savali mai e malosi, usu le galuega. A o tatou uma, e maua le mea lea o le mai o le mafaufau ma le mai o le loto ma le agaga i le isi taimi. Ia o le mea lea, o le a lava se upu faamalosi a le Atua mo i tatou i lenei afiafi, ia avea ia o se vai malu, ia, a o se vai malu i puega e faapena ona o ulufia i outou finagalo mo tatou faamoemoe, ia ona tutupu ai lea pei o ni tatogo, le tutupu ola o tatou manatu lelei, mafaufau lelei, lagona lelei, ae faavae mea uma i le alofa. Ia, ou te talitonu, ia, o le faatalofa lena i le tatou polokalame i le loaloa, mai lava le aumatutua, ia seia oo lava i tupulaga talavou o lo o mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia faatalofa atu ai le paaga uma lava ua pale mai, e le gata i luga o le tatou. Manatua foi, e tolu a tatou polokalame o lo o on i taimi e tasi. O le tatou Facebook lea o le Tama o le Vaosa, ia ae tainane foi o le Muaau Faalele o Salafai, ia ma luga o le tatou YouTube o le Tama o le Vaosa. O lo o live uma i le taimi e tasi lenei. Afai la e le ala foi lena na ala ai ona taumafai ina ia faatino lea vaega, ina ia le ia tuu ai le mea lea o le taumafai foi lele e tau koneki agai i le isi page, pe koneki i le isi page, aua o le tele o taimi ae faatoa amata mai tatou polokalame, ia e matamata isi, ia ae oki atoa isi. Ona toe post atu lea faavideo i luga, ae sau loa ma le faitio. Oi sole, ia fea foi ni mea e fai le tou live ae matou le. So o le mafuaaga la lea sa tinou ai, ia ma faamoemoe i le Atua e aumai le poto i le fanau e. E mafai ona faatino ai la vaega lea, lea la ua tatou tutusa uma i le taimi e tasi, tatou polokalame, o le YouTube ia ma Facebook se lua. Ia ona manatu lea, Samoa, E le faapea o ni mea foi lele tatou te mitamita ai, nei na tatou faafetaia i le Atua i le malamalama ma le poto ma le taimi, o le malosi, o le mafaufau, mea uma lava ua ia faamanuia mai mo i tatou. Ah, pau lava le tatou mea e fai, tatou oo i ai, pai i ai, tago i ai, ah, kofo i ai. E faapea le talanoa a nisi, ia e lelei lava le alii la le leaga e poto e a mama a, ae faapea isi, ia leaga o le kalegi lava la e a. Peitai, o la'u lava lu'i ma la'u fesoasoani i so o se tasi uso ma tuafafine, e tofu uma lava tagata ma kalegi, la aga tatou le iloa fai le taleni a le isi tagata, ona tatou te le tagofi i ai, a. Matuai tu vaelua i ai ae tago ai faataitai. E eu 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 lava le mea, loke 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 lava, te ia ua ke oo i ai. Anyway, ia, o le agaga fiafia na ua mafai ona faasoa atu i nei vaega uma lava, a o faagasolosolo ai le amataga o le tatou polokalame i lenei foi afiafi. Ia, o le a kākā la na tatou pese ia, aua tasi la lea auaunaga a le tatou polokalame. Ah, pei foi ona talanoa atu, o le fiafiaga tele lea ua mafai ona faatino le auaunaga lea i a tatou pesepesega, aemaise la le polokalame lea o asiasiga i maota gasegase. Aua po o le a le masau o le lauga a le tagata, o le a le malosi o le talanoa o le tagata, ae pei o le pese lava le mea e sili ona taua e momoli atu ai le feau i aai o finagalo o tagata. Ah, a leai se aufaipese i se mea e fai, e oti atoa, ah, e faalesekiseki. Ae o le talanoa ma le pese, talanoa ma le pese, mafuaaga foi lea e ala ai ona fai pesepesega i totonu o tatou ekalesia. Ah, ma e le faapea na o le faalogologo lava i le upu a le Atua, pe faalogologo i lauga a tagata, ae o le pese le isi mea e sili ona aumai e momoli mai ai le feau ma le upu ua uma ona faamuamua mai le upu, sau loa ma le pese, ae. Ia o le a la le isi mea i tua atu o lena mea? Ah. Manatu lea, ia, o le a tatou mei nei i tatou pesepesega ia, ia, aua lava foi le faatoafilemuina o lo outou mamalu ma lo outou paia. Ae afai o lea e a foi nei, e na faatoa e pale mai ma a, ia, o le taimi lava lenei o le tuga o le toto, fai le puki, o le kofe, o le lauti, o le laumoli, o le a lava le mea. Ae loiloi loa la le panipopo foi lele ua uma faatau atu. Ah, ia po o kama foi o le paifala, koko laisa, sua laisa, mea uma na, ah, mea uma na ua matuai aoga i le taimi nei o le malulu. Ia, o le a tatou alo i nai pesepesega ia tatou foi mai faagasolo le tatou polokalame. Upwork is the best tool to find and hire high-quality freelance talent. It's free to post, and you don't pay till you hire. Upwork's AI. Mumoga sa molia italosaga Tanonofo fatasi lenei olaga Hao lenei ua valaauina oe E Ieova lo taua lelei mamoe. Musue foi au ma le tagi Manatua aiga o lo fatali Ua valaauina nei oe le tupu i le lagi O lau penina oe lau pele tasi. Fai mai Paulo le Kerisiano e faamaonia E manatua na galuega seio i le oti Fagalogata o iga i aso faiso Osi ai toe tausafia nai ouiga. Musue foi au ma le tagi Manatua aiga o lo fatali Ua valaauina nei oe le tupu i le lagi O lau penina oe lau pele tasi Maumau o le ola Veana nele ai o le oti Manu fapenei e le fanoana ai olioli Mafaufau i nei matua Ua muri le vai E ui na faigatai o le aso e feiloi ai. Musue foi au ma le tagi Manatua aiga o lo fatali Ua valanonina nei oe le tupu i le lagi O lau penia oe lau pele tasi. Ia o lena o nai musika na ma Sa tova ai foi le tatou faafeiloaiga aemaise o le laulau atuina o nisi o suafa o i latou ua mafai ona pale mai i le tatou polokalame lenei po. O le pese lea ua tamulimuli atu. O ia talu ai laga o lea ua oso atu le pese, ia sa ou manatu foi lele atonu e ta atu se taimi mulimuli. Ia peitai, ia e le afaina aua e pei foi ona ou fai atu, e le o ni polokalame foi lele e matua faatulagaina mea uma, e sa ne i sese se mea. O le polokalame pule ai lava tatou. Ae o le pese lena e mulimuli atu ai ou alofaaga, tasi foi au faauo. Ia, o lo o faapena ona feagai latou ma ma le motusia o le mafutaga ma se tasi foi e pele i si o latou aiga. Ia, o manatu lea, ia, lea ua ou manatu ai i le taimi lenei, ia, atonu o la e faafogafoga mai, ia, pe leai foi ona o la ua pisi i tulaga o faamoemoega pei faapena, ia, ae o nai pese na, ia, e molimoli atu ai nai alofaaga. Ia, se tasi o paaga a le tatou polokalame, tasi o au uo ua leva ona masani, ia, e mulimuli atu ai alofaaga i tulaga foi o taimi faigata faapenei. Manatua, o lenei soifuaga e leai ma se isi o tatou e alo mai ai. Tatou te maua le malosi nei, tatou te faaletonu taeao, ia, a o le tagata o lea sa vaivai nei, ia e maua lona malosi, maua lona malosi taeao. So e faapea lava le soifuaga, e leai se mea e tau o se atoatoa. E leai e feagai ia tatou ma luitau o le soifuaga mai lea taimi i lea taimi, o lea foi aso i lea aso. Ae afai la o lea tatou te manuia uma i lenei taimi, ia, na o lo tatou faafetai ia ma viia le Atua i lana tausiga i lo outou soifua ma le tatou ola. Ia, e manatu, ia, e lelei le tatou ona pei o fai atu toatele o i latou o lo o pale mai, ia o nisi o la e maimoa mai. Ia, faatalofa atu i le susuga ia Nathan VP Lilomaiava, ia, aemaise foi ia Ni Faiumu Samuelu, ia, o le tamaitai all the way from Aussie, ia, Mel Smisa, paaga totino o le tatou polokalame, ia, o tausala o le polokalame, Susuga ia Livingston Leumu, ia, o le susuga ia Poasa, ia, malo Paus, ia, tasi o faauo i totonu o matou galuega i le kamupani. Ia, o le susuga ia Faith Lokeni, ia, ou te iloa pea ia Faith o le tamaitai, ia, e faatalofa atu. Mafuvao Lilii, Lealali Tofa Leasi, ia, tasi lea paaga le tatou polokalame mafuta mai lava. Ia, le tofa ia Faamoetauloa Sooalo, ia, o le muaau e tasi o Salafai. Ia, malo le pale, ia, alofa atu i lau fetalaiga. Faigata oe Matautu o le muaau. Ia, o le gata i lea, ia, o nisi o i latou, ia, susuga ia Pauli Os Carruthers, sole, e pei lava o tama tuai e St. Joe o tama ia ua omai. E pei o lea ua ou toe mafaufau, pe na matou aooga ma le uso lea. Anyway, ia, faatalofa atu i lau susuga Paul Ossie, ia, Carruthers, ia, afai foi o le lona uiga o nisi i lalo mai o matou, po o luga atu foi. Ia, ae anyway, e faatalofa atu, afai o e sao lau tala, o lea sa tatou aooga i St. Joseph, ia, faatalofa atu i tama tuai o le Malisi. Ia, faapea foi le Stephanus Tuimauga, ia, faapea foi Peter Smith, ia, ma nisi o outou o lea e tau fai send mai likes ma love. Ia, malo lava, faafetai. Faafetai tele lava. Ia, manatu pei foi ona taua le amataga, e le umi le tatou polokalame ona o lo o i ai nai fuafuaga, ia, aua foi faamoemoe mo taeao i le vaveao. Ae ui i lea, ua le mafai lava ona tuua, e tatau lava ona faataunuu le tatou polokalame, at least e mafai ona momoli atu alofaaga mo i latou ua masani lava ona mafuta mai i le tatou po lenei, ia ma i latou e oo atu i ai tatou alofaaga. Ae fai mai le faamalosi o le Afioga lea a le Atua, o le lautusi lea a le Salamo muamua, e le tau faamatalaina, ma e tofu lava foi le tagata ma lona faauigaina. Ae o se faamanatu foi lele ma le faamalosi o le tatou polokalame, pe o e malosi, po o e gasegase, po o e mafatia, po o le a lava le ituaiga mea, e ese le matagofie o upu a le Atua. E aumai lava le Afioga a le Atua e fetaui so o se taimi o lo outou soifua ma le tatou ola. So e fai mai, amuia le tagata e le savali i le filifiliga o e amio leaga. Ia ua tatou manatua ma o tatou ioe i lea mea, a. Amuia le tagata e le savali, se le savali filifiliga i latou amio leaga. O le a le uiga o lea tala? Manatua o le soifuaga nei tou te soifua ma tatou ola ai. E i ai lava tagata e filifili i mea lelei. E i ai tagata e fai mea lelei. E i ai tagata e ana faatino mea lelei ona e alofa i le isi tagata. Regardless po o se uso, po o se tuafafine, po o se tamā, po o se tinā. Ae o tagata lava e fiafia e faatino mea lelei, e manuia ai le isi tagata. Ah, lona uiga, e amata uma mai mea uma i lea, i le loto. Ah, lona uiga, e filifili e fai le mea lelei, ia, po o le filifili e fai mea leaga. Lea la tatou te vaai i le vaitau nei tou te soifua ma tatou ola. Ah, tagata o lo o filifili o latou loto e fai mea leaga i le isi tagata, e palauvale i le isi tagata, e omai faaleaga pages a isi tagata. E sao a. Ua le o e fai ni a latou mea i ni a latou taimi tatau. Ua le o e develop ni a latou pages ma, a, ma fai ni mea lelei. Ae ka mimilo solo page kengi foi lele faa-tiapolo, omai faaleaga fua pages a tagata, ma laulau vavale mai luma o tagata. A, ae omai i luga mo mea o fake pages foi e leai ni foliga. A, lona uiga e faaigoaina foi ngenge, mo mea o itulau ua itu. A, e sao le tala a le isi tamaloa. Na o le mo le mea o le itu e sau e lafi mai tua o le mea o le Anyway, o le taua lena o le laina amata lea o le mataupu lea a le Salamo. A, lona uiga, e lua filifiliga tatou te faia. Afai lava tatou te filifili e fai mea lelei, lona uiga, tatou te alofa i le isi tagata. O le a le oa ma le tamaoaiga ia te oe? Afai e lelei lau aganuu, a alu atu le tagata ia oe, faasoa i ai. Ah, faasoa i ai. Fesoasoani i ai. Ah, afai o oe le tagata e lelei lau failauga e tala lelei, faasoa i ai. O le mea lea faapea ona fai, faapea ona fai. Ah, fesoasoani. Excuse me. Afai ua manaomia se fesoasoani i tau seleni, ah, e faasoa i ai. Ah, manatua o mea uma ia ua uma ona kava e tatou polokalame. Pei ona tatou aoaoina ma le tusi lea o le Faataoto. Aua ne i o tatou fai atu i le tagata ua sau iā oe se mea e faapea mai, se malie lavea pe i ai se mea lea faamolemole a. E mea sau $10 gage se i fai ai lau mea lea a le a. A lea la ia te au le $100 pe la i lau tusitupe le $1000. Ae ou fai atu i ai, vaai, e leai se mea. Malie e leai se mea o lea sa fai atu. Aua o le taimi lava e te tali e leai se mea, oso loa ma lou pepelo. Ha. E muamua e fai atu, ia malie e leai se mea, alu loa ma le pepelo. Faatoa uma nei atu lava le oti o le matou ai. Faatoa uma nei atu lava le mea lea. O lena, a, o lea la e fai mai le faamalosi o le tusi lea a le Faataoto. Aua e te tali atu i le tagata e leai se mea o ia te oe, a la e i ai le mea e tatau ona e ave i ai. Ha. Ese le matautia o le manaia o le faamalosi lena. Pei la o le mea lea. Ha. Afai lava ua e filifili na o mea leaga e ke manao e fai, o le mea lava lena e te faia. E ke fiu, e fiu foi la le tagata e aisi atu iā oe, pe sulu atu iā oe. E leai ma se mea e ke ave i ai. Ah, na o mea leaga e ke nofo ave i ai. E nofo ka faaleaga foi i le isi tagata. Ah, faapena. Lona uiga, o le tagata ua kaakaa solo le lalolagi nei ua omoomo ai le auala a le Malo. Ah, omoomo ai Kogo Shopping Centre. Tagata ia e feofeoai faapea, na o filifiliga ai mea leaga lea o latou mafaufau. Ah, e mafua mai fea? E mafua mai totonu o le loto, le loto. Ah. A o le tele foi o tagata e faapea latou uiga, o tagata foi ia e fiafia e oo i le lotu. Ah. Pei lava na amata ona e ika mai le failauga. Ah. A o le tala moni lena. E tau le faia e tagata ia i tua o le pa. Tagata ia i tua o le lalolagi e seasea o ni lotu. A o ia e mafi tele i le toaiga sikaili lea. E mafua mai le loto i leaga e fai mea leaga. Mafua mai e mafi ai tele tatou ia e fiafia e oo i le lotu. E o lava i le vaaiga a tagata e vaai mai tagata, a, e lelei atu le suki a le toeaina. A, ia e faaumiumi atu lou ulu, valivali atu lau pasi, valivali atu le pasi. E, o le kaukaliga latou pei o le kaukau a, ia lena, lea o le a fai atu pona. Aua foi, o le mea lena lea e tupu. So e le seasea la omai ni tagata tua foi lele, a, a o tagata ia e milo i totonu o le upu ma le ma totonu o Ekalesia, tele o i latou e maua i le toaiga ma'i lea, latou te filifili lava latou e fai mea leaga. Ae fai mai a, e lē tu foʻi o ia i le ala o le agasala. Lona uiga, o le tagata lea e savali i le filifiliga e fai le mea lelei, e avoid e ia le mea e maua ai le pisa. E aloalo ese ma le mea e tupu ai le misa. E aloalo ese mai le ala o lea e savali ai le tagata taumuimui lea ma le taufaaleaga. Aloalo ese ma le tagata e fai mea matautia. E tatou te iloa lelei lava uiga o tagata e lua. A faapea le tou aulotu, e ua iloa lelei a, le la, ia ua sao lava lau tala a faapea o le tou ekalesia, ua e iloa lelei lava tagata faakomikomi na i totonu o le tou ekalesia, ia ma tagata lelei. So e fiu lava la le toeaina lea e taamimilo solo, o na ua e malamalama lelei ia i ai. Ia lena, ae fai mai la, o le tagata lea e savali i lana amiotonu, fai mai, e lē tu foi o ia i le ala o e agasala, e lē nofo foi i le nofoa o e tauemu. Ia lea, pau lava lea o le mea e fai e le tagata e filifili e fai mea leaga. E le gata o le fai mea faaletonu, ae o le komumu ma le tauemu, e taufaifai. E manatu lava ua na o ia e poto. Ae fai mai, e naunau le tagata lea e savali i ala o le Atua. E naunau o ia i le Tulafono a Ieova. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Ia, o le tulaga lea i le mea lea, ia, ne i aafia se finagalo peitai, o le faasoa lava ia i luga o faasoa. O tatou uma, e eseese uma a tatou aoaoga i tulaga tau ekalesia. Ma e le faapea foi e avea lenei a social, lenei page, ma mea foi lele e faaleaga atu ai e au le isi tagata, faaleaga atu ai lea lotu ma lea nuu, leai. E leai se mea faapena i le tatou page. E tatou te galulue faatasi, pau le mea, o le faailoa atu lava mea o lea e manatu i ai le fai polokalame. Ia atonu lava e aoga i se isi, ae le faapea o faitio kia oe. So, afai e te naunau foi lele ia aua ne i tuia lou vae i mea lea e te aafia i uiga o isi tagata, savali sao lava oe ia ma e mafaufau i le Atua ma ona ala. Le ala lena lea e fai mai ai, e mafaufau i lana Tulafono. Manatua, a tatou mafaufau nei i le Tulafono a le Atua, fai mai lava le Tulafono a le Atua, aua tatou te faia ni Atua ese i ona luma. Aua tatou te tautau fua le suafa o le Atua, a o le tele o tatou, o le maua le gaoi fai mai, tauto e, ou te, e, te le i avea, a la ua uma gaoi. Ea, fai mai a, aua e te gaoi, aua e te mulilua, aua e te manao fua i le ava a le isi tagata. Faauta la i ai le mea lea e tau mai le Tulafono. O lona uiga o le Tulafono, o lea e faatonutonu mai tatou, tatou savavali i mea lelei. A o le a le mea lea e fai e le isi tagata? E fiafia le isi tagata e ave le ava a le isi. Fiafia le isi tamaloa ua pei lava o lona toalua le ava a le isi, e le iloa e le la tamaloa le mea lea e tupu i lona toalua. Lea e fetaosotosotosoai solo e le isi tamaloa lea. Lea, mo le mea o le tele o le agasala o lo o tupu ma sasao faaafi. Ma manatu a tagata, manatu a tagata, a se o le sekiseki ia. E pei e o isi faapea, a se laga o tama sasao la laga e avi le tamaloa. Pei e faapena o tatou manatu faatagata, se laga o le tamaloa e avi. Tusa a fai, a, tusa a alu faasoloatoa pe fai taaga le tamaloa, a faapea e fai lona toalua, alu i le isi fafine o la e fai le isi toalua, o la e foi, a. Ona fai mai lea o le talanoa faakamatagi, se leaga o le tamaloa e afi, a. Faauta i ai le mea e fai e le tiapolo e kikina i lalo le mea sao, a. E le o se mea na tau se afi, a. O le mea tau o le ola i le agasala, ua leai se mafaufau o lo o silasila mai le lagi i lana mea valea lea e fai, a. E le o se avi la le mea lena. A. Ae manatua fai mai, e onosai lava le Atua. Ae a oo loa le taimi e oo mai le toasa o le Atua, e gagau lava le tagata faapena, leai se fofo, leai se togafiti. A. O ngā la ia, e o mai fafine ngā e laveai, o le tali e leai. E te tū a oe i luma o le Atua, i le faamasinoga tonu a le Atua, e te tali ou moliaga. A. O le mea la nga, e, ua avea tau sua ngā faatamatane fai mai e avi le tamaloa. Ia ona fiafia ia lea o lenei auso, e ola ai i le mea e tau o le agasala. Same foi mo tatou ia fafine. Ia ou te le iloa i tatou paaga, a o lau tatalo, talosia E le o i ai ni paaga a le polokalame tatou o tinā o lo o fiafia e fai le mea lea e toatolu foi si kamaloloa na e ke, a, na e ke taaloalo ai apart from your toalua. Aisea? Ua foi a ona sumalie le mea o le tuinanau. E le mafai ona e toe alu ese ai. A. E, na, o le tamaloa la a tele fafine e alu ai. Tulou, a, kau le foi le tatou polokalame tuusasao a kale. O le tamaloa a tele tama e fafine e alu, na fai mai lea, se leaga o le tamaloa e afi. A. Ae a tatou tinā, talofa e nai tinā ma nai outou fafine. A. Tatou o lo o maimoa mai. A. E sepu loa le alu o le fafine ae toe alu atu i le isi. O le a loa le tauga e tau e tatou. Ia ona faaigoa loa tatou i le toaiga le tama foi lele amata le P. A. Ia faauma ane e outou le atoaga o le upu. Ae o le autū o le talanoa, o le faamalosiau mo tatou, ia tatou savavali i ala o le Atua. Ia, o le mea lena lea na ou fai atu ai. O le lautusi lea a le Salamo muamua, e faigofie ona tatou tatou i tau loko uma lava le Salamo. Pei o le, a, pei o le matautia o le aigoa lea i le tatou lau faataulau. Ae a tatou o loa e vailiili mai fuaiupu, verse after verse, ma tatou mafaufau ma talanoa i le uiga, tatou iloa loa lea, e leai, e le, e moe faigofie. A o le matua sao ai le upu o le atunuu, e suamalie ai niu aati. Ah, o le uiga, e suamalie le tatou faitau, ae matua ogaoga faasalaga o la e sau ai tua i le upu a le Atua. Pe afai la lea tatou te o faapiopa faapea. Afai o lea e te alu faapiopa faapea, lea e te ola i le olaga tuuinanau, te ola i le olaga soona fai, te ola i le olaga le faau, le faatuatua ma le sila, ma le vaavaai i le Atua ma lana silafaga. Ah. Ko aga la e fai. A lea ua ou fai atu iā oe, e leai se taunuuga lelei o lena mea o le ola faaletonu. A o tatou ia e taumafai pea e tumau le faamaoni, tatou faamaoni. Tatou tumau le faamaoni. O le iuga foi, e manatua foi a oo loa i le taimi mulimuli, e lua taui e aumai, o le taui o le tagata e fai mai, a, lea e fai mai ai le aoaoga a Paulo, a, le auauna lelei e ma le faamaoni, a, ulufale maia i le fiafia o lou Alii. A, e sao. E te fia faafogafoga ma ou fia faalogologo i le upu na. A, o le a le taimi e sau ai le mea na? I tua atu o le taimi ua uma ona tatou feoki. E le sau i le taimi lenei e te soifua ma o tatou feola, e leai. E sau i le taimi e laga ai o tatou tuugamau, sau loa lea o le kamaga. A, le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lau Alii. Ae a tatou ia e faaletonu, a, inā o atu ia outou i fafo ou te le iloa outou i le a, i le tau faitagi auē ma le lili vao nifo, a. Ia, ae uma loa faaiu loa le tama foi lele e uma ai faigamea, ona lafoina lea o la, lafoina loa lea o i latou i le lepaafi o le teio e le uma. E le o ni upu o le fai polokalame, upu o le Afioga a le Atua. So, o le tuualalo lava, tuualalo lava. A fai mai le isi, ae naunau ʻo ia i le Tulafono, e mafaufau foi i lana Tulafono i le ao atoa. ʻO ia foi e faapei o le laau e toto i tafatafa ane o vaitafe lemu, e fua mai ona fua i ona fua, i ona lava tau, a, e le toulu foi ona lau. Ia ua tatou masani i le mea la, mo le mea o le laau e toto i le vaitafe, e ola lelei, a, e fua lelei mai ona fua. Aisea? Aua foi la e maua le palapala, maua ma le vai e faasusu ai aa. Ae a le laau e tele lava ina tu foi lele e le lakalaka le vaitafe. A, e i ai lava taimi e pei e ola faalautagitagi foi lele e le atoatoa. A, faapena uma lava le olaga lea tatou te i ai. Afai o lea e te tutu le ma i le palapala lea e te i ai, faasusu oe i le upu a le Atua, ma e talia, e te ola fiafia, e manuia oe, manuia lou toalua, manuia le lua fanau, manuia mea uma e faia, leaga o lea e le sese le upu a le Atua. E manuia foi mea uma na te faia. Ah. Ae a tatou ia e tutu le laueleele foi lele ua matua leai ma se vai. Ia pei ona taua i le tatou faasoa anapo. Ah. Na o le mamago o ivi ma atili ai na tatou fai mea faaletonu. Ae sau ma le faaiuga, o le mea lea e le tutū ai oe, E amio leaga i le faamasinoga. O iga e le kukū se faamasinoga ua na uma alu atu loa tatou i le lepa afi ma le teio i le aso o le faamasinoga. Ae fai mai a, o le mea le ae tutū, ae le tutū foi tagata agasala i le faapotopotoga o e amiotonu, auā ua silafia lelei e Ieova. O le ala la o latou ia, ia ma ala o e amio leaga. Ia o le faamalosi na mo tatou, tatou uma, ne i manatu se isi ai o le fai polokalame ua matua 100%, a. E ia o le fia ola foi le fai polokalame. O lea foi e fia ola le fai polokalame, a. Ae aoga mea ia mo tatou uma lava. Ia, o le tatou faamalosi na e faamalosi ai mo oe i lenei afiafi, ia, ma le agai foi i luma mo taeao ma le amataga o le vaiaso. Manatua, e oo mai le afiafi nei, ua matua faulalai faalumaga faale-talalelei i lou finagalo mo tatou loto, ua o matou ananafi i le Sapati, sa aumai le faamalosiau, aumai le upu a le Atua, taoso lenei vaiaso atoa. Faapena foi la outou, ua aumai le upu a le Atua i lenei aso sa, taoso ai tatou. Ah, lona uiga, ua matua lava ia faalumaga tatou te ave ai le tatou malaga i lenei va, tatou savaliga i lenei afiafi, ah, ma aso a taeao ma le lumanai. Se i vagana la le tagata na te le amanaiaga, po o le tagata foi lele e faatalale i feau ua aumai e faifeau. Ah, ia ona lavea loa lea le ituaiga mea foi lele ua te i lava ua galo, ah, ua le iloa se mea, toe foi lava lea i le olaga tuai. Ah. O le aoga lea o le aoaoga a le Atua, tatou te ola ai. Tatou ola ai le vaiaso atoa. Ma le isi mea sili na taua sa ou faasoa ai foi, e le na o le lotu, pei o le toatele o tagata, e le faapea la ua fai atu a mea o au e a, a leai. O le toatele o i tatou e fiafia e o i lotu, e fiafia e tau o tatou o kerisiano, ae na o le aso sa tatou te ola ma tatou amio i faapena. Ah. Ae a aso o le vaiaso e te alu i lau galuega i le aso Gafua e tau i le aso Toonai, po o le aso Gafua e tau i le aso Faraile. O le a le mea na e te fai? E palauvale atu lava i le taeao e tau manava o palauvale. Laku le aso lua, palauvale atu le taeao tau pala, ah. A o le palauvale foi la e maualalo mai ai ao o le palauvale. Ae a oo le aso sa e alu ma le suki, ah, a o lena e valivali lelei le pasi, fai tautaliga, fai le ah, ofu lelei. A o le olaga e ola ai i le vaiaso atoa, o le matua faaletonu. Ia, ua ou toe aumaia lea faamalosi ona e aoga lava e lui ai tatou. Aua a leai ni luitau every day ma aso uma, ia ma taimi foi tou te faafogafoga ai i lau polokalame, always ou te avatu ai lava luitau. Aisea? Ina ia aua ne i mapu ma tatou toafilemu i le peau malu o le tai taeao, a ia tui pea tatou ma faamanatu i se upu a le Atua, aua lava le tatou savaliga, ina ia uma le tatou faasoa, ua maua sau mea aoga, a ua toe faataua ai foi ia te au le taua o le polokalame ma upu ia na talanoa ai. So talosia la ia te outou tamā ma tinā, uso ma tuafafine, o tupulaga talavou, talosia e le o i ai se isi o le paaga, paaga a le tama o le vaosa ma le muaau faalele, o ola i se olaga faapena. Na o le aso sa e alu i le lotu, ia o le isi foi tagata, ua oo i le aso sa, e palapalauvale ia le aso sa e 7 aso, o ola faapena. Ah. Ua le mafai ona toe tapuni le gutu mai le mea o le lafo o le palauvale. Ah. Ua le mafai ona sau se upu lelei i le gutu. Aisea? Aua o lea ua nofonofo ai le tiapolo i le gutu, ma faaaoga ai e le tiapolo le laulaufaiva. Na o le palauvale lava le mea e fai. Ua fiafia ai le palauvale. Ah. Afai la o oe lea e te maua le mea, lona uiga, o lau fautuaga ia te oe, e le o atoatoa le soifua ma le olaga o taua i le talalelei. Ah, lona uiga, e tele lava se vavega, po o se vaega e te nofo lava oe e toe fai i lou lava olaga. E faapena foi ia, afai o faapena au, e tele lava se galuega e fia fai. Ah. Pe afai o lea e te ola i ituaiga olaga lea. Ia, ae afai o isi o la e faapea na o le 3 aso e palauvale ai ma fai mea valea solo ae 2 aso a, ia, o na foi e faaletonu. E tatau ona tatou ola 7 aso o le vaiaso e aunoa ma se palau vale e paʻū mai outou fofoga ma alu atu i lou gutu. Ah, tauga 7 aso. Nei loa i lea, lea tatou te savavali i le upu ma le ala o le Atua. Ah. Ae afai na ona tatou faafoliga i aso taimi o i le lotu, ae peko faasoloatoa faalelalolagi atoa i aso i galuega, uiga e tele lava le faaletonu. O lea ua ou manatua i i le mea lea tatou Samoa. Ia, o lea foi e lavea isi atunuu, pei o Tonga ma but ou te le talanoa i nisi atunuu, ou te talanoa tatou i tagata o le tatou atunuu. Le mea matautia lea me manatu a tagata, o se mea lelei. Ae le iloa o le matua faaluma tagata, faalumaluma atunuu, faatauvalea atunuu, faatauvalea tagata. Ah. E manatu a tagata o lelei, a o le matua matautia, o le mea e leaga ai la, ae toe liliu mai le tagata lea sa nofo ma aoao i ai, toe fai mai ana ia, ona lili loa lea ua le iloa pei se vale. Ah, ua lili faavalevalea ua le iloa toe tali toe, lea ua toe ita i le tagata lea nofo aoao i le tala ia. A ua leai se mea. Ah. Tagata ia e faia le mea lea, o le aoao i le Initia, o le palagi, o le Saina, o le Toga, o le a lava, o lea e aoao ai ai upu palauvale a le tatou atunuu. Upu leaga, e le uga mai upu. Ah, upu masoa. Lea e fiafia tagata nei e ao i tagata ia. Na toe o mai loa lea o tagata ia toe fai mai ai, na lili vale lava lea ua le iloa po o le a lana mea o le a fai. Ah. Na te i lava lea ua toe ita, a o ai ngā ia, ngā aoaoga? Na ia aoao. Ah. O le a se upu ma le talalelei a le Atua ia te oe? Lona uiga, pei ona ou fai atu. A oo ona nofonofo le tiapolo i o tatou gutu ma faaaogaina o tatou laulaufaiva e fai mea leaga, pei ona fai mai le Afioga a le Atua, amuia le tagata e le savali i filifiliga a tagata ia, o a tagata? Tagata amio leaga, o latou mafaufau na o mea leaga, o latou loto na o mea valea ma mea leaga. E tau tatala ia i mea valea ma mea, mea leaga. O inga la afai o oe le tave e te lavea i le kulupu lea, ese lou ilikaka i ai. Leaga e i ai isi foi au vaega a matou e latou te faia le mea lena. Ia ona talanoa mai lea o isi, ah, ia, ou te le tali ai leaga e oso lou ika, ae ou te mā ai. Ou te mamā ai. I le faalogo atu la lea ua liliu mai le tagata la fai mai le palauvale faa-Samoa. Ah, fai mai le upu faa-Samoa e tali ai i le isi Samoa. A lea e faalogologo i tatou Samoa. O lea foi fai mai upu o le atunuu. O tama a le tagata, po o fanau o tagata, e fafaga i le upu a le Atua ma tala. Ae a le fanau o le magu, e fafaga i palauvale ma mea leaga, ma fuga o laau. Ah. Ioe, e malolosi au upu e faaaoga i le mea lea leaga ou te ilikaka i ai. Ona ou te iloa, e le o se mea lelei, e le o se mea e tatau ona tatou faia. E le tatau ona tatou faia ona aoao tagata ese, ese mai Samoa, ona aoao i mea valea ma mea leaga. Aua foi e pei o le tala a le atunuu, aua e te agu i le matagi. O le a le mea lena? Tulou Samoa, la e tou te silafia. Aua e te feanu le matagi leaga e sau le matagi toe pisi mai tau i ou maka. Mea na na ala ai ona fau e toeaiina le upu, aua e te agu i le matagi. Ah, leaga e toe sau toe pisi i ou maka. E faapena la le mea lea e fai e outou. Outou ia e aoaoina tagata lea i mea valea, le palauvale o mea leaga. Koe o mea tagata la koe fai mai, o le a la lau mea e fai? Sau a pisi i ou maka. Na e koe lili lea, a o oe na e faia. A o tagata foi la ia, ua le toe alo ai, o le sasi lava o lea Samoa, palauvale mai ai. A, aua foi la e faapea latou se mea fiafia, se mea lelei. Ae tele tagata ou te faasaoina ma ou fai ai, you have been taught in a very wrong way. A very serious and wrong way by wrong people. When you say that word, that's a swear word. That's a language we call it is an animal language. So we are not supposed to say to other human beings. O kalanga e fai i kakanga. So be aware, don't you ever say that to any of our Samoan people. Otherwise, someone will turn back and punch you in your mouth. E fai mai, oh, okay, okay. Aku, you better watch out. Ai lo tagata lea. But e tele tagata ua ou talanoa i ai i le mea lena. O au au aoaoga la na e fai i ai. Ua taught oe e le tagata e le Samoa e leai se faiai leai se mafaufau. A o le upu o le upu leaga, you know, it's a language, it's a very foul language we are not supposed to say to another human being. So, so it's not really a joke. E le o se mea o se joke e le. So e tele la nai tagata ua malamalama. But I wish foi e faapena oe. Afai e faapalauvale atu se isi tagata ese iā oe, e te tago aoao lelei ia. E te fai ai ai, hey bro, come here. E ala atu loa e aoao lelei le i ai. Don't say that anymore because it's a swear word, it's a foul language. It's not accepted, it's not accepted, it's acceptable in our people or to say to anyone else. Ua a lelei na tatou ave i ai le faamalamalamaina le tagata ese le malamalama loa lea. Ia e le o le faapea la o le palauvale atu o le tagata lea ae toe liliu atu foi oe toe palauvale, ia ua atili ai loa ona fetoai palauvale. Anyway, ua umi laitiiti tatou talanoa i le vaega lea ona o le naunautaiga a le tatou polokalame ia tatou maua se feau aoga i lenei aso. Ia o le a oi talofa, talofa i si ou uso Edward Tuna, Lomiga Matafeo, ia faapea foi Levi Simone, ia so true, ese le toaga le falesa, ese le amio faapa. Ma o le ʻauā o le tupu le olaga nei. Ia, na, yes, ia, o le, e molimauina me tatou paaga. Ia, ona o le olaga na lea ola isi. Ia, o le tautuana lava, ia tatou sui. Avea lenei tausaga ma lenei taimi ma lenei pō ma lenei faasoa. Atonu e faafofoga mai. Tatou taumafai loa lea e sui sina ala foi lele tatou te ui ai. Ia, e le gata i lea, ia o le isi a tatou page, ia faatalofa atu susuga ia Tavita Ulutui, ia faapea foi Ann S. Niutili, ia faapea foi susuga ia Lawrence Arching. O le faaiu lea i Niutili. Oh, ia ou te le iloa ne i vaeanu ua sese sau tala, ia ae e i ai le igoa faapea i o le matou nuu, o Niutili. Anyway, ia ma outou uma lava ua mafuta mai, ia e aualofa atu le tatou polokalame, o lea ua afa le tatou polokalame. Manatu lea, ia o le a tatou o foi e kākā ni a tatou pese, tatou foi mai, ia faasolo loa tatou alofaaga e tusa ma le tatou polokalame i lenei pō. For a broken spirit is to God a sacrifice, and a broken contrite heart thou wilt not despise. Consider the lilies and how they grow, for they never toil or spin, you know. Yet Solomon in all his finery was never arrayed like one of these. And look at the ravens up in the air, for they never sow or gather there, yet your Father feeds them from day to day. Are you not of far more worth than they? If God clothes the grass of the field this way, which lives and which dies in a single day, if God feeds the birds of the heavens too, will he not do even more for you? So therefore I say, take no anxious care for what you shall eat and what you shall wear, but seek first God's kingdom. Insurance is sorted. Switching to Tower is easy. Get 2 months on us when you buy new comprehensive car insurance online. Excludes GST and levies. Plus, get covered in minutes. T's and C's apply. Switch to Kiwi. E manatu ia o lo o mau pea le toʻuvā i le tatou faafogafoga aemaise e tatou paaga ia o lo o pale mai foi nisi. E faatalofa atu i le susuga ia John Smith, ia o Levi, ia faapea foi le susuga ia Edward Junior. Ia malo lava le mafuta mai. E le gata i lea, o luga o tatou paaga o le tatou YouTube, ia ua toatele mai outou, ia na o le faatalofa atu lava ma faafeiloai atu ia te outou, ma faafetai atu ia outou, ia lo outou amanaia foi o lenei polokalame o lea lava e tau faasavali. Ia e manatu ia o lo o manuia mai outou, ia aemaise o tatou ivaivaga i luga o le tatou pages i lenei vaega o le afiafi. Ia ma e o mea masani lava foi i tatou polokalame a o le i oo ana'i a o le i faasolo i Samoa, ia e i ai lava paaga totino o le polokalame e aualofa i ai i latou o lo o aumau i lenei atunuu. Na o nai nisi o tagata o tauaiga ma uo ma e masani, ia e faaleoina atu ae tatou te le i asiasi atu i Samoa. Ia ma so o se tasi lava o lo o maua mai le tatou polokalame, ia o fea lava se mea o lo o e lipoi ai lou faatafagasegase o le a pulepulesia o tofaga, o le faleefu ma le siisiigata o le fala, ia e alofa atu ma aualofa atu le tatou polokalame ia outou uma lava. Paga lea, na ona talanoa atu lava, ia ae leai se mea e mafai. Pau lea o le mea e mafai ona faatino e le fai polokalame ma paaga o le polokalame, ia o na o le manatua ma faaleo o outou i le Atua, tatou te siimai iā Tamā. Na pau lava lea o le source e maua ai lo outou soifua manuia, ia mo le tatou ola maloloina, ia ma fesoasoani mai i faigata ma puapuaga o lo outou ui ai. Ia e faapena la le agaga. Ia tamaitai ia Mace Suamasi, ia po o le susuga ia Mace, ia faatalofa, faafetai mafuta mai. O le la la tatou liliu loa i ai i nai a tatou paaga ia. O tagata ia tulou lava. O nai paaga ia mafana a le polokalame i po uma po uma e momoli ai ou alofaaga ma lau faamalosi, ia ma lau foi faamalosi e upu a le Atua ina ia fesoasoani mo i latou. E le gata o i latou, a o nai fanau, po o ai lava foi nisi o lo o feagai ma le tausiga o i latou. Aua e, fai, e moi lava o le tagata o la e mai ma gasegase, a o le tagata sili na tigaina i le taimi atoa o outou o lo o feagai ma le tausiga o tuaasinasina ma latou o lo o feagai ma mai. Ia e muamua lava la le tatou lisi i tasi o tama matua. O i latou uma lea la u talanoa atu ai, e tai 80 ma ona tupu ua 90 tausaga o nisi. Ia, o nai tagata matutua. Ia, ou te faatalofa ma ofo alofa atu, ia, ma faamanuia atu ia te oe tama, ia, aemaise foi, ia agalelei le Atua i lou faatafa. Le afioga i le matua ia Masoe, Masoe Tauli i Manurewa, ia, e afe atu pea le polokalame ia te oe tama. Malo lava le onosai, ia, ua mautinoa lava e faafaigata mea o mai o le tino. Ui lea, ia o lo o soifua le Atua i ai le faamoemoe, ia taulu taulu lona alofa, ia maua sou toafilemu, ia aemaise foi, ia o vaega uma o lo o faatafa ai, ia agalelei le Atua ma toe faafoisia le malosi. Ia, ae le gata i lea, ia o nai tuafafine, ia Fuatino ma i latou uma o le fanau, ia malo lava le tausi matua, malo le onosai, malo lava le le faalogologo tiga. Ou te talanoa pea i le mea lea, o lou tausi faamaoni o nai ou matua, po o le aunty, po o le uncle, po o ni tamaiti foi o lea mamai o si au fanau po o le tou aiga. A tatou faamaoni i mea na, o ai e taui mai ai? E taui mai lava e le Atua tatou e tusa ma le tatou galuega. E mavae atu tuaasinasina, ae inu e tatou faamanuiaga e auala mai lea i a tatou fanau. Tatou te vaai i ai o tatou maka, tulou. Tatou te vaai i ai. E te vaai atu lava i le ola manuia ae o lau fanau. Le iu lelei o aoga a tamaiti, le lelei o galuega, o mea uma faapena. E te vaai atu lava, a, o la e manuia lava mea uma e te faia. Ona o le a? Ona o lou faamaoni i lau tausiga o matua. Ia lea la ua ou talanoa atu au faatasi ma le toatele o tatou paaga ua matua, ua matua oti. Lena, ua mavae atu matua, a ua tatou vaaia le manuia o tatou fanau. E le o se mea tatou te faaviivii ai. Ae o se encourage lea mo i latou e le i oo i le mea lea. Ha. E tatou te vaai atu ai i le manuia o tatou fanau, manuia le faasologa o tatou aiga. E le faapea o le a tatou milionea ai. Leai. E ese lava mo le mea o le maumea, ese mo le mea o le tatou vaai i fua o faamanuiaga a matua, e manuia mea uma. Ha. E le faapea a milionea na faapea lea ua manuia, leai, e ese lava le milionea, ese faamanuiaga a le Atua i le manuia o lou aiga. E sologa lelei, all peaceful, e leai se fekauai, e leai se femisaai, e leai se feaigai, galulue faatasi matua ma fanau. E o mai faatasi, faiaiga faatasi. So o se koiga mea, pei foi la ona outou silasila outou i ai, i nai foi outou fanau ma totonu o outou aiga. Manuia na mai le Atua. Afe atu le tinā ia Latatuli, ia i Papatoe, agalelei le Atua mo oe le tinā, manatu e le o faalogologo, e le o faafogafoga mai le tinā, a lea i ai fanau o le loomatua, ia, alofa atu mo le loomatua. See mai i Magele, ia, si o matou tinā matua ia Taulago, po o Taulalo, ia, Vaele Poloaiga, ia, alofa tele atu mo le tinā. Manatu e le o maimoa mai o ia, ae a o lea ou te iloa, o lea e makamaka mai Vaele ma Vaele ma Vaele, ia faapea foi ia, ia Fiso ma i latou uma, aemaise le uso ia Maiava, ia faaoo atu alofaaga o maua ma le fanau mo le loomatua faamolemole. Ia, o sau i koe alu i oe Manurewa, i le toeaina ua malolo manumalo ae o lou soifua manuia. O le sa tau mo le galuega, sa avea ma toeaina faatonu o le pulega ma le Matagaluega, susuga ia Siloa ma le faletua, ia o la e galulue i o i le galuega Pepakura. Ia, alofa atu mo oulua, ou te iloa e le o maimoa mai le toeaina ma le loomatua, ia a o la e ou te iloa e maua mai e Masoe Peresa ma le toalua, mo le faletua ia Mafutaga, ma nisi o le aiga, ia faaoo atu alofaaga o le polokalame, ia ma maua mo le loomatua ma le toeaina. Sau i Royal Oak, tasi o tama matua, le Avaisasa ma le faletua ia Naomi. Ia, o ai lava nisi e masani i le toeaina, o lea e paaga ma le tatou polokalame, ia faaoo atu i ai ia alofaaga o le polokalame mo laua. Oso mai i Magele, tasi o au fauo te matua, le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono ma le faletua i Mangere Bridge. Ia, fai foi e le faafogafoga mai le loomatua ma le, ia, o nisi o le aiga, ia faaoo atu alofaaga o le polokalame. Le gata i lea si ou uncle ia Vaitogi Paul Fido, Magele, ia, a ia ngai ou kaseni faaoo atu faaoo atu alofaaga o le toeaina. Sau loa i East Tamaki, o East Tamaki lea i ai si ou uso matua, o ia e longa lua o le matou fanauga, o ia e matua i tama. Ia, lau fetalaiga Seuamuli Suavaa Felise, ia faapea si au fanau. Ia, e alofa atu au ma le polokalame, ia ma maua mo outou. Tatou see loa i Samoa, tatou o loa i le vaa lea e background ai le faamoemoe i le polokalame a le. Tatou o loa i le vaa lea o le Lady Naomi, ou te le iloa po o le Lady Naomi 2 po o le Lady Naomi 3. Tatou o loa i le vaa lea tatou o i Savaii, tatou amata mai o i le maota gasegase i Sataua. Tasi le maota gasegase ua matagofie ma manaia. Peitai, ua e seu lava le mea ina ua sau le faasilasilaga a le Minisita, o le matua faaletonutonu o amio a le fomai sa i ai. E nofonofo mai o ma faatonutonu mai fomai ae le sau e vaai mai. Ia, e faaataata lafoga lena mea, a ua matuai le fetaui, le manuia. Aisea? O lea e saili nai o tatou tagata i ni fomai. Ae afai o uiga ia fomai le o nofonofo mai totonu o fale ma fai a latou faiga ma faatonutonu mai fo isi fomai la e galulue i mea o telefoni, o se auaunaga e le talafeagai ma e le talia. Ia, ae talosia ia, ia lagona uma e fomai o lo o o i faaitumalo, fai le mea amiotonu, fai le mea sili mo matua ma i latou mamai. O outou le faalagolago uma i ai ia tagata mai. Ua e leai ma se mea e mafai e le au nurse na fai, seiloga ua i le fomai. Anyway, ia, o O i latou uma o lo o faataotolia le falaefu ma le apulusia o tofaga, mai lava i nai Sataua, manatua o le falemai le i Sataua faaitumalo, o lea ua ifo uma i ai le itu o Tane atoa ma le itu Asau atoa. A, tele ala le vaega lea ua kava uma i le falemai lea. Ae manatua foi, ae pei o lea ua tau faafofoga mai tatou ia e le o ni Savaii, pe le i oo foi i Savaii. O le itu Salega atoa ma le itu o Faasau, e le o se tamai mea. Ko se lona uiga toeitiiti lava afa le motu atoa. Ha. Lea la ua o i o, ua le toe o mai i Tuasivi. Aisea? Aua foi e ova ma le 2 itula e omai mai tua e o i Tuasivi. A lea foi la ua mautu le falemai ma lelei, a lea la e avatu fomai e faaletonutonu amio a le fomai. Ia talosia e avatu ni fomai e talia lelei e le aua na ou fai atu ona o lea na lauga ai le faipule i le itumalo. A. Tele tagata e o atu fiu e sue le isi fomai. Ae fai mai o le a le fomai tapolo. O fea ea le mea la e i ai le fomai. A. Ia lena. Manatu o se aoaoga lelei mo outou ua i ai le tomai a, i aoaoga tau fomai, ia, tautuaga nai o tatou tagata. O le faamaoni a le ki o le mea. A. Ia, o le faaitu Asau uma lena. A o Sataua la, o lea i ai le aiga o lou toalua. Atonu tou te matauina, po o fea le mea e alu i ai lau talanoa, fea foi nuu e i ai aiga o lou toalua, ou te faamanuia i ai ma ave i ai ou alofaaga. Aisea? O foi o tagata o aiga o lou toalua, a, ta te fiafia la faafeiloai ma talanoa i ai, a. Ia e aoga foi mo tatou, a. Ua o le a le mea e ta te talanoa ai fua i le aiga o le isi fafine e le o so toalua? A, e le... Talanoa lava oe i tagata o le aiga o lou toalua, ia ma lou toalua, a. Te o o la i Sataua, e i ai le isi vaega tele o le aiga o lou toalua. A, ia, ina, lau afioga le Satele, o le alo o Salamasina le Tupu Tavaifa, ia, le Satele a Vii. Ia agalelei le Atua mo oe tama. E pei ona ou fai atu e ailoga e faafogafoga mai le toeaina i ia faamanuiaga, a la e faalogologo mai le vaega lea o Pau, ia, ma latou uma o le fanau o le toeaina, ia, momoli atu ou alofaaga maua ma le fanau, ia, mo le toeaina. Sau i Asau, ia, o Asau la, o lo o i ai le matou aunty. O le aunty o lou toalua, toe pau lea o le tagata matua, po o pau foi lea o le tagata lea e totoe mai le fanauga lea o le tupulaga lea. O le uso o lou toalua, a uso tinā o lou toalua, ma ona tuagana, toe pau lava lea o le tagata. 93 tausaga o le lou matua. A, ia ua tou faauka laia. E o lava le tau 80 o lava gata, a, ae le ua ova i luga. 93, ia, e alofa atu mo oe Aunty Aiulu ma Soe, ia, agalelei pea le Atua ia te oe tinā. Ia, e iu lava ona noe toe toatasi oe, ia, ae le tuulafoai le Atua ia te oe, o lo o manatua pea oe i talosaga, ia, ma ia faamanuia pea le Atua ia oe, faaopoopo pea ni aso tele o le soifua, ia, aua le auaunaga i le Atua ma lana galuega. Ia, afai e le o faalogologo mai, aua e le faalogologo mai le loomatua ua leva ona fai lana malologa, ia, la e faalogologo mai le ma fanau ia Suniula ma Valelia, ia, ma ma grandchildren. Ia, e le gata foi i lea o le tofa ia Saitu Muaka, ia, ma le vaega uma o le tatou aiga o Afega ma le fanau ma le ma Kuki, Tuitamai, ia, e alofa atu mo outou uma lava, ia, faaoo atu ou alofaaga maua ma le fanau mo le tatou tinā. Ia, ia Sau lava, o lo o i ai le sao o le aiga o lou toalua, le fetalaiga ia Etepo Poloma, ia, po o le tofa ia Moe o i Auala, ia, ma le tausi, ia, agalelei le Atua. Nisi foi o faalogologo mai, ia, faaoo atu alofaaga i le loomatua ma le toeaina. Ia Sau lava le tinā matua ia Ioka, ia, alofa atu. Ia, ma so o se Asau lava, le paia o aiga ma Salafai, ia, ae tainane le maopu ma le falefa o le usoalii, ia, Salafai ma upu ia te oe, o le pule, ia, ia i ai le agalelei o le Atua ia outou uma lava. O ai lava o faataotolia le falaefu ma le apulusia o tofaga ma le siisiigata o le fala, agalelei le Atua i outou faatafa gasegase. Ia e le gata i lea, ia o paaga ma faauo o tamā o le nuu, susuga ia Tufuga Faleasi, ia, tofa ia Fao, ia, o Masoe, Masoe Lima, ma isi uma Masoe, ia, ma le tatou nuu o Asau, agalelei le Atua, ia, alofa atu maua ma le fanau, i so o se Asaua, Samoa, Niu Sila, Amerika, Kukuila, o fea lava o i ai, Ia alofa atu. Le gata i lea, ia tasi o paaga le faaauau o le polokalame, ia le afioga i le alii faamasino. Lau afioga le matua Masoe, ia faapena ona agalelei le Atua i le fitaituga foi ma le galuega o lo o feagai ai. Ia, sau loa i fea? I le nuu aulelei lea. O ai? O le matou nuu i Safotu. Ia, o le aoaotelega o le tatou nuu. Ia, agalelei le Atua ia outou faatafagasegase, e le tautau faailoaina e ua le afifio Sao e Fa ma Laai Sa Umalau. Ia, alaalatai foi lau tofa le alii o le itu, Lavea ma lou aiga, o le fetalaiga ia Uuna ma Timu, ia, Pouni ma le Faasau ma le tatou nuu o Safotu. Ia, ae a talanoa foi i le lautele o le itumalo, ia, faigata tupu o le itu ma tootoo finao, ia, e tausi vaatele e le na mua i malae lau tofa le alii o le itu. Ia agalelei le Atua, so o se Safotu lava o maua i faatafagasegase, ia e alofa atu le polokalame mo outou. A ia taulu taulu le alofa ma le agalelei o le Atua, faafoisia lo outou malosi. Ia, ae faasili si o matou tama, sao o le matou aiga, lau fetalaiga Una Venasio Filo, ia, e alofa atu maua ma le fanau, ia, i le tatou aiga, aemaise le tausi a Eseta, ia, ma nai ou uso uma, Maumalo, o Peseta, o Asiava, ia, o outou uma, agalelei le Atua ia outou. E ui lava na tatou valavala i nofoaga, ia, tatou faamoemoe i se aso e maua se feiloaiga. Ia, o lena. Ia, lasi loa, alofaaga i le matou faipule. Lau tofa le alii o le itu le Vea Solomona. Ia, e pei lava na momoli pea alofaaga o le polokalame mo outou uma. Ia, aemaise lau afioga le Tofi, tama o le itumalo. Ia, talo e maua lou malosi i le tino, silisili lou malosi faaleagaga. E faafulu mai pea i le lagi fulu o le segaula, ua lau tofa paia ma lau tofa ma lau faautaga. E ua le sailigamalo o le atunuu ma le tagatia le atunuu i le malae i Tiafau, maua lou malosi, ia, aua le tautuaina o le ekalesia, nuu ma le tatou itumalo, aemaise le tatou aiga. Ia, ia agalelei i lau afioga le alii faipule. Ia, o ai uma lava ni faifeau i totonu o le nuu o lo o galulue ai so o se ekalesia, mai lava ia Patele, o le afioga le alii Sea, susuga le Toeaina Faatonu, susuga le Epikopo, ma ai uma ekalesia le i ai. E alofa atu le polokalame mo outou pe afai o maua i ni gasegase o le tino. See mai i Magase ma Matautu, ia, mai Saleia e tau Safai, ia, asi le matou nuu. O ai lava se Matautu tuaa sinasina, outou le aumatutua o faataotolia i mai o le tino, ia, e ofo alofa atu le tatou polokalame, ia, ma ia agalelei le Atua mo outou, e le tau faailoaina e paia o le tatou nuu ma le itumalo. Aua lo outou aiga Sa Peseta ma lo outou maopu le susuga ia Leota, ia, alaalatai foi le mamalu, le nofo usoalii i lo outou faleiva. Ia ma upu lava ia te oe Matautu o le muaau e tasi e le lua Salafai o le faamamaluga o Malo, ia ma nisi vaega i tua atu o ngā mea. Ia, agalelei le Atua ia outou uma lava si o matou nuu ma le matou itumalo. Tatou faamoemoe ma tatalo i le Atua i outou faatafa, ma ia faapena ona maua ni faamanuiaga, ia aemaise le loaloa ma le tupulaga ma le malosi o le tatou nuu. Le gata foi lea, o ai ni faifeau i totonu o le tatou nuu ma tatou itumalo, e i ai le agalelei o le Atua. A o i ai le mea lea, mo le faafogafoga mai o le toatele o nisi o tatou paaga. Oi, a le ua pale mai tausala foi o tatou polokalame, aemaise le uso ia te ou. Mo le silafia e tatou lea ua ou oo i le vaega lea i le matou itumalo, na o le galo ai ia te au na ou fai atu. Ae atonu ua outou silafia, ae mo outou o lo o le i silafia, o lea la la u O le itumalo lea o Matautu i le nuu lea o i le itumalo lea o Matautu. Ia, o i, o i na faaliliu ai le Tusi Paia i le nuu lea o Avao, po o le afioaga lea o Avao. O i lea na faaliliu o le Tusi Paia ma o la i ai le maa tele i luma ma le Tusi Paia ma le faatusa atoa i luga, se paepae piliki uma i luga, o lo o faamanatu ai, o i lea na faaliliu ai le Tusi Paia. Ia faauka la outou i ai, e le i ai se Upolu faaliliuga o le Tusi Paia. E leai se Upolu na i ai. Na o i latou ua e mai le motu tele o Salafai. A o i la le matou itumalo, i le afioaga lea o Avao, ia, afai la e te le i oo koe i Savaii, aua ne i e misia. A e alu le itu faapea a e oso ai i le itu Salega, e te le maua ai se mea faapena. Seiloga o i le itu o Tane. E ke oso i le itu o Tane, ona e alu atu lea e matua e silasila ma pue ai lau video, pue ai lau akaiga i le mea ona e maofa ai lea faapitoa. E ese lava le valaau o le Atua, le valaauina o tagata mai le motu tele i Salafai, e faaliliuina le Tusi Paia ua mafai ona tatou iloa faitau mai le Kenese tau le Faaaliga. Ah. E ua tau faauta lai. A o i le matou itumalo, le itumalo Matautu. Ia, o lo o i ai le, le afioaga lea o Avao, o i ina na faaliliu ai le Tusi Paia. Ia, o lea la ua faamanatu ma faailoa atu mo i latou foi o lo o silafia, ia ma i latou atonu o lea ua maua i le taimi faapea, oi e leai la. O i la le, ia lena. Lea la ua talanoa sao atu lava le tamaloa e nofo i i le itumalo lea ma faailoa atu. O i eleele ia e taua o Matautu e sa. Le ala lea ala i fai le upu. E muamua pea ona tea mea i Matautu sa e pei o le upu e fai i le vaosa o le Tuifiti, po o le vaosa o le tamaloa, po o le vaosa o le alii. Ia, e i ai le upu na faapea mai tua o latou, a o Savaii lava ia ma le faitau o le polokalame ma i eleele sa o Matautu e afua ai le mea lena. Ia, mo lou silafia lautele. Ae le faapea o le a tatou faitau ai, ia po o ai e sao o ai e sese, ia ou te iloa pe sao na mea se pe leai. Anyway, ia, lau Afioga i le sui usufono, lau fetalaiga Seuamuli, ia mo sou finagalo aua le itumalo aemaise o fuafuaga uma lava, ia, e faapena ona manuia ai lau tagatia i le malae tele i Tiafau. Pei foi ona ou taua, ou te mitamita lava au. E atonu e faatiga taliga i nisi. But ou te mitamita lava au ma ou talanoa pea i ai. Ina ua maua lenei polokalame, ua mafai ai ona faasoa ou manatu i mea la ia faapea. O le matou itumalo i Safotu, nuu o lou tina. Ia, o lea e pale mai le tofa i le o le itu, o le matou uso. A o i Matautu o le itumalo, o le nuu o lou tama i Fagamalo. Ia, o lea e pale mai le tofa ia Seuamuli. Ou te fiafia pea la e faailoa le mea lea. Ou te le iloa ia outou, pe o manumalo mai le faipule o le, o le, o le aiga o lou tina, ia ma le aiga o lou tama. A o au la, o lea e suipi ai mea au i le mea lea. Tusa la, le manumalo uma a matou sui na faatutu i le faiga palota. E ui i lea, e le o se faiga palota le tatou polokalame, ae na o ni nai tala e faatoe ai le au mamai, ia aua le tatou evaevaga i lenei afiafi. Ia, na talosia ia maua se vaa, se vaa lelei e ta te fiafia ai e asiasi. Oi, aua la ke pole. Ne ua fai mai le Palemia o lea la avatu le vaa e 8,000. E lo pe ua toeitiiti lava taunuu le vaa, aua o vaa ia e feoai na o le tai 2,000. Ae ou te iloa e oo loa i le taimi e aumai ai le tatou vaa e 8,000, ia ona faafio atu loa lea o tausala uma le tatou polokalame, ia e tou te faimalaga uma i Savaii. A faapea tou te le i oo ki ai, lea ua ou fai atu. Pau lava lau tuualalo, ia outou o i le motu tele i Salafai, faamolemole, tou toe o mai o tou taitoalua. Aua ne i tou seetia i tama o le motu. Aua leaga o tamaiti o le motu e fai mea mafai, a. Aua po o le a le malolosi o au pepa, ia na o Peasai lava mea la e taaalo mai tama Salafai. So, ia lua o faatasi ma le tama o le aiga e sefe ai oe, e secure ai oe. Ae afai e te malaga na oe, ia lea ua ou fai atu, sorry Uefa, o lau latuga na ma e nofo ai loa i se tama Salafai. Ia, o mea lava tatou te eva ai, a. Ia, a o lena, tasi la lea faamalosi pei ona talosaga mai e nisi o le tatou polokalame. A, tatou o, a, tatou e le i oo i Savaii, o i Savaii. A tatou e le i Savaii e le i oo i Upolu, o mai, tasi le mea, ua leai Savaii e le i sau i Upolu. A, ua o mai lava Savaii soosoo uma i Upolu. A o Upolu, e le i oo atu lava isi Savaii talu mai na, a, soifua. Talofa atu ia Akeni Lima, manuia, ia, malo lava. Malo le pale mai. A, ia, o nai fautuaga na a le tatou polokalame o lea ua maea. A, O falemai uma faasola i Tulu i Tusalega, sau i Salelologa, tau i Tuasivi. Alofa atu le tatou polokalame. Ah. Tatou feasoi loa lea i le vaa lea background mai ai le tatou lea background atu ai le tatou video. Tatou omai loa le vaa nga kuka loa i fea i Mulifanua. O le au gasegase uma ma falemai faaitumalo e alu ifo i o i fea i Samatau, Falelatai, alu ifo i o Lefaga, Faga ai o, sau i le uafu, sau i le Ulumoega, alu atu faapea centre i a, Upolu atoa. O lo o i ai nai o matou tauaiga, o lo o i ai o matou aiga ma i latou o lo o gasegase ai. Ia ma e tele foi o matou aiga i Upolu. A, ne i manatu lava outou ai o au na o sala na o Savaii foi lele, Savaii foi lele, leai se leai, e toatele o aiga ma matou aiga i Upolu. Ae pei o lou pito Savaii lea ou te mimita ai lava ma ou tumau ai. A, ia ae i ai foi matou pito Upolu e le tau atu. Ia, o le mea lea, alofa tele atu mo outou uma lava ma ia faamanuia le Atua i outou faatafa gasegase. O le tatalo, ia taulu taulu le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafoisia lo outou malosi. A leai, ua saunia i tatou ma le upu a le Atua. A, ua saunia i tatou e le upu a le Atua e i ai le malosi e momoli atu ina i tatou i tua atu o le tuugamau. O le a le mea e maua ai? Pe a oo le aso e fai mai e ili mai ai le pū a le Atua ma le leo o le agelu sili, e muamua foi ona toe tutū mai e ua e o maliliu po o feoti o i le Alii. Ae talofa ia i latou e oo mai le valaau ma le toe tu. Ae a? O le siafia i le lalolagi, ia, sao loa le tala a le loomatua foi lele, sorry Uefa, ah, ua uma le taimi. O lea lava e tatalogo atu le polokalame. Atonu e, ia, ne i te i o mea ia e beyond doubt i tatou te le, ah. Ae na o se tala lava e vanea, ah. I ne i te i ua oo le aso o le siitiaga, ah, ae e le manuia ai, te i ai lou toe manatua o le polokalame a le tama o le vaosa, ah, ae faapea loa le tot, Aga ou loa au ki faalogologo ma ua amanaia tala a le Lea la ua faaletonu le mea, ia, oh, sorry Uefa ua too late. Ah, ui i lea, o le autū lava ia o tatou faasoa, o le faamalosi ma le tatou fetufaai, ia, ina ia tatou maua ni auala tatou te maua ai faamalosiau mai le upu ma le ala o le Atua tatou te savavali ai. Ah. Ia ou te iloa le tatou polokalame atoa lena, ma lau tala lea la faaiu atu ai. Ia, ou te manatu, o le a tatou faamavae ai ai i le po lenei. Tatou faamavae ai ai i le po lenei mo le 3 vaiaso. Ah. Ona o lea ua na aumai i le vaiaso lea na mai lau tusi valaaulia. O fai mai Trump ou te alu atu se i ma talanoa. Po o le a le mea o le a oo i ai le iuga o le taua lea e fai. O le mea la lea, ah, o le a le toe i se tatou polokalame i le studio i le vaaiga lea tatou te i ai. Ia o le a fai mea tatou live i le mea o le a i ai i luga o le telefoni. Ah, pei tuta lea o le a tatou toe foi lava i le amataga. Na o le telefoni lava le mea sa amata mai ai. Ah. Ae faafetai i le Atua o lea ua sausaua ana faamanuiaga, ia lea ua tatou eva i luga o lau faumalu ia ala i nei faamoemoega, ia e auala mai i le malamalama o le fanau na faatino ai nei mea ma ou talanoa atu ai loa. Ah. So o le faaiuga ma le faasilasilaga aloaia na ia tatou pokala, a tatou paaga uma lava mo le 3 vaiaso, o le a le toe i ai se tatou polokalame faapea, a o le a fai mai lava i luga o le telefoni. Ona o le mafuaaga la lena, o se i ou alu e interview le tamaloa Trump, ia, po o le a le mea ua faifai umi ai nei taua ma le taugata o le penisini ma le suauu. Ah. Ia ma asiasi atu ai foi i o i la atunuu. Ia po o a mai le mea ua taulia, o le Malo lea Meleke na ou muamua ou alu solisoli ai vae. Ah, se i ou toe alu lea toe vaai po o loga ai pea ou tulaga. Ia ae manatu, ia o le a manuia le tou tapuaiga ma le faamuli. Ah, ia afai foi e i ai nisi e te ua malaga faatasi, ia o manatu lea, ia tatou te faamoemoe ai i le Atua e faataunuuina manaoga. Ia o nai faasilasilaga na mo le tatou aofia, ia o le a faapena lava. Ia le mavae pe o le mavaega a Rutona. O le mea e ke oki ai, ke oki ai foi. Ke ke foi le ka mea. Ia ae pei na ona faapena, a, tusa o le a ka misia o le ka gafoa o le ka ke faaluelue. Ia ma ko talanoa atu, ia o le a toe foi lava le mea tuai. Ia aemaise foi, ia e o i nai feau laiti. O lea lea la e e ua lea o le vaiaso fou, o le faaiuga o le vaiaso lenei o le a taunuu, a, o le fua foi lea a Tutuila lea e faamanatu i o i Amerika. Ia e le iloa pe ke fou e kuga ia ua peko solo mai le tatou polokalame i ina ma pue mai ni tatou ata. A. Anyway, ia e momoli atu alofaaga o le polokalame mo outou uma, aemaise foi si au fanau o lo o mafuta mai luga ma ma evaeva mai i tatou polokalame. Ia aemaise nisi o le matou aiga, ia uo ma e masani. Ia sili ona faafetai atu ia outou o paaga totino o le polokalame, o le a lava le mea e tuu atu i luga, o le video, o le post, o le a lava o tatou live, ia o lo o outou mafuta mai lava. Ia ae paga lea, ia o toe pau lenei o le tatou po, ia na o le 3 lava vaiaso e le o se mea umi, a. 3 vaiaso o le a misia ai foi i luga o i tulaga faa-studio, ia ae tatou evaeva pea i luga o le Facebook, ia ma nisi vaega pe a oo i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. O le mea lea, Samoa e ma le tatou paaga, ia e asuasu atu ai malu i puega. Pei lava foi ona ou talanoa soo, o le a le poto ma le mataalia o le tautai e i ai lava le i'a e sese, e i ai le atu e se i le ama. Lona uiga, afai e tonu uta, afai ua sala uta, ia tonu tai. Ae afai foi ua tonu tai, ia sala uta. Ah. E i ai le agalelei o le Atua i lo outou soifua, faamalumalu aao agalelei, galuega o lenei foi vaiaso, ia ma lea 3 vaiaso. O a moemitiga, o a fitaituga e feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, ia tutusa i tatou uma lava i le agalelei ma faamanuiaga a le Atua, feagai ma feau ma galuega, o a lava moemitiga o lo o taumafai e faa, ia, ia faapena ona i ai le agalelei o le Atua. Ah. Ia, e mo le taimi nei, ia, o le a kākā atu la tatou pese ia ni e tasi pe lua, ta e faaiu le tatou mafutaga. Ia, ma tatou say goodbye atu ai lava. Ah, ia, ia faapena ona tatou toe feiloai pea. Ia, ia manuia lava lenei po. Read by James Norton and Leslie Sharp.